Kok tongmani Tipraland rina hwnwi. Abo se NC seri yak bangso. Asuk de Biswaketu. Asuk de. Asuk de. Boka pok saka. Tamni asuk nai? Nwng bai tei salsa asuk sak sinai? Bo jokhon saka, ani 32,000 chakri Tiprasani bagwi khatijak, tangwi tabuk porjonto chwngno rinani kok tangwi riyang. Asuk di. High level committee, monitoring committee khlaikha. 125 Songbidan songsodhon khlaiwi ADC no tei power rwna bagwi aphuru ba asuk di. Tai buphuru baja sinai? Nwng khai bachai da mansi? Wheelchair bai se swkango Rajya Sabha ni vote na thango. Abtwi ta khlai di. Dopha bai gaddari ta khlai di. Dophano hai khe ta phal di. Ri khubrika. Abo kom kok. Bijoy Kumar Hrangkhawl bolongo silai romwi choba khlaiwi tinta seat tubui ma phaikha. Kisale tukhoble? Kisale tukhoble? Je Dosoroth mwtai mwtai hinjakha, nokol mwtai. Je Dosoroth bini sak hamnani bagwi hani borokno pogwi udbasto agoman chai, bhumihin ke bhumi dao, langon jar bhumi dao. Abo da nite communist sorkar chakha 35 ta bosor. Tini chini borok wansugwi de nai. Jokhon Tripura rajyo lokho lokho phatani borok, bideshni borok habwi tongo, bono khai parliament o rwlwi MP swnamwi tongo. Tai tam hinbo chini ha, chini sason, NRC ma rinai. Abo kunu kok da abo? Golbazarni nini tamni bono bosta pai twlangwi train o Delhi o thangwi thuk ribaikha. Dabo to kaham, andolon khaina kaham. Rajano pujo siniliya. Bo se barani sasai. Nwng tang siniya hwnma se sob thik a wngsai se. Hwnkhe amo sajak tinga ta, hwnkhe nwng tang siya Bisu ya sa. Nwng ase koloma kolok sakai. Joli jak man ta sasi. A sabjani ba waisano neta waisano. Bini pusa ba bini sida photo roi waisano CRP ni dress roi se CRP palijak. Nai nai ma ang sima muni su. Bi ko tung su kable. Oh. Hai se mane oma, o ang samani. Sanka nono mankha buinoni chini Kokborok bai kok tong le na kan. Ahai wngkha ta boba, sanka NRC mankha bidesi. Chwngno jagani odhikar riliya. Hani odhikar chwng maliya takhurok. Boni bagwi ses porjonto 1994 salni 23 tarik August Bharatni Songbidhanno songsodhon khlai Bharat sorkarni, Bharatni aino kwrwi nini ani andolon bai, nini ani choba bai ain swnamwi ma rwkha Delhi sorkar. Tabuk ain tongo Bharatni Songbidhanni 2 bai 3 o rajyo swnamwi mano. 1961 salni simi chwng nukha. Bai khe rajyo swnam. Bharatborsho koita rajyo tongmani? Tini koita rajyo wngkha? Recently porjonto wngkha bole. Ses porjonto Telangana paithak. Rikhana bole? Tangwi maya wngnai? Eta pabe na. E obastob. Nwngbo sabla phro. Comrade rok sao. Twk tangna rwngya, da tangna rwngya. Tamoni sik sido. Khom khom no khoroksa. Birat Biplab no khulma mojoma gong khable bobo. Khe tamo kha. Tamo kha nwng. Jekhane thango chiri khorjaka. Jekhane thango go back hwnjaka. Tamni bagwi ha tai dophano hamjagwi chini bororok rubber phalwi nono rang rohorkha Supreme Court o case khaina bagwi. Nwng osorman khlaikha. Nwng chupchap nogo aswk tongwi nwng sorman mankha mung. Bubagra nono saka, "Please come, nono seat rikha." Ek loge sorkar chanai, ADC o. Bubagra ano 17 ta marnai seat. Are nwng sani 17 ta hwnkhe, tai baki yak kwbak tongsina haida. Tamo khamu, chwngno tabuk 4 koti rok sai tongkha chini. Sida bazarni musuk jat kaham, Dor kate se kai tong se MDC rok ni. Abo kok de kok. Phone khaile, "Sir, nwng bai malainani." Khoroksa khe direct thangwi se, direct thangwi chini khoroksa MDC no saikha. Tawa apatot 1.5 koti narwkgra di. Phaibaimani pore, phaibaimani pore khe tai 1.5 koti. Aboni pore teibo mannai. Tipra Mothani MDC rok 1.5 koti ya, 1500 koti bai phang paijakya. Je paijaknai, je paijaknai, bini tamo wngnai, takhurok mo 2000 ni MDC ya. Mo 2000 ni MDC ya, mo Bubagrani MDC, dophani MDC. Bopong sini nwng tabuk. Khoroksa borokno sweeper chakri poino rimaliya, abo hai nirlojjo tong ha saka. Gori Shankar jokhon MLA tongphuru, ang Rabindra Debbarma MLA tongphuru, chini gari o offer twi chwng guri offer. Oro se swi klango. 17,500 chwng jut ni amolo chakri o. Na hoile Sudhir Majumdar, তোমার চাকরি কালকে শেষ। Ses khe buri kata. Ei je Gori Shankar Debbarma bai Rabindra Debbarma. Poriskar e Gori Shankar Reang bai Rabindra Debbarma. Chwng poriskar bono sao. আপনি লস্করকে ST certificate দিলে কিন্তু আমরা নাই। আপনি কিতা কন কন? তোমরা না থাকলে তো আমিও তো থাকতো না। আমার গতিও তো নাই। Salo bai thamjor twi chwng borok khunjro wngwi mano. Tini 2018. Ei NC Debbarma tabuk khunjubo khwnaliya, twibo kwlailiya hinwi khwnao. Nini bhul bai. Achugo bachao, achugo bachao khlaiwi. Oro Pramod Reang kuno dino seat da mankha ba. Sudu bhul rajniti, bhul rajniti, lub rajniti. O Mahatma Gandhi ni bokhorok kosom bosta bosta mankha. Nukra la 500 taka note bokhorok kosom ble. Aswk khlainai khaimani bagwi. Jodi na jora jori 18 ta seat bachawi, 16 ta jitiwi, jodi BJP 20 ta khaikai, salo bai thama kolok sano, Biplab Debno, bo o, bo o. Toni ma khamde. Nwng da oro tali pali kina. 13 company kendro sorkarni oro TSR khuloka. Agartala ni Gulbazaro TSR ni headquarter nuno. Tangwi Agartala ni Kaman Chomri o army rokni firing range ni bagwi nwng thik khaya. Tangwi Manikpur, nwng tamoni bagwi Kanchanpur o sa? Jaga bahai khe se. Ses khai kha ble, Eco Park ni bumungwi. Eco Park ni bo jaga naharo. Nini wngkha nini bo jaga naharo. Boni bagwi onek wngkha. অনেক হয়েছে, অনেক হয়েছে, আর না। Takhukrok, tabuk phano norok rangni lub bai, horo phai sikriwi, sal bwswk nwng o rang bai tong mannai. Sal bwswk nwng chuara khanijaknai. Muitu narwkde dopha sisamani jorao adlang chadlang tangde yathek bainai. Chwngno last chance rwdi. Bubagra nono bisi kolokma sanya. One last fight, only 23, mane 2023. Ata Monindra tongkhe bo sikamo. Sara bosor tamo khe jail montri. Mai ne makhai jail montri. Jail sara tai kwrwi kheda. A jail tamo si khainai ba. Jail police porjonto rwna thangkhe no phaila kokjak. A Manik Sarkar. Manik Sarkar ni amalo koibar delimitation khlaiwi ani 7132 borgo kilometer ni ADC no khosori khibka takhurok. Chikon kha. 1982 salo je ADC ni map, ei ADC ni map kwrwi kha. Bono punuruddhar ma khaina boni bagwi Greater Tipraland. Boni bagwi no separate state. Bono chwng manani nangnai. Ang ya khai chwng banchi mana taibo khosor thanai.